Dia kenceng macamnya. Dia soalnya nariknya kenceng juga. Iya, lumayan. Oh, nggak mau. Aku dari tangkap. Takut lagi lama. Gitu deh. Tuh, gila Tuh dia tuh Kila tuh, digantung sama Bude tuh. Tuh. Tuh, kambingnya Akila tuh. Baju lagi lah. Jangan aku yang minum dia. Mau dia minum tadi ke? Enggak. minum dia tapi kupingnya kelelep. Orang lebar banget kupingnya, kupingnya duluan. Iya, kupingnya panjang. Ya. Hai kambing. Kambing Tuh. apa tahu? Tuh Kila. Ininya di belakang. Kila nggak apa-apa tuh kayak ngasih. Nenek ke sono. Habis. Kila yuk situ dia kambingnya. Ming, kambing. Kila. Kambingnya tuh. Dia suka banget main ditembak. Dia gesek badannya. Iya. Anaknya ketembak. Iya. Pak Putri. Iya. Tuh kambingnya itu. Kira tapi takut ya. Kira takut. Kambingnya ada bayi. Kambing Iya. masih takut. Kila yang takut, Kera mah nggak takut. Capek dia, udah habis makan, tidur. Huh. Aduh. Kenapa? Ya, pakein masker. Wah, ini kamar. Cegukan dia. Kurang minum. Pakein masker kita. Ada masker kita. Kata yang di TikTok tuh ngarek kambing pakai masker. Batuk. Di Madura kan lagi ngarek kambing. Oh. Ya kambing kan pakein masker. Oh, itu minum dia tuh. Nah, begitu kek. Sambur dia kali ke sambur. Iya itu kupingnya duluan jadinya. Panjangan kuping Kila. Minum air ya kupingnya duluan. Ada daun. Hah? Ada daun. Ada daun. Iya tuh buat sapi di situ. Iya, buat apa di situ ntar dia kenapa? Kang, Enggak, ntar ujung-ujungnya minta dicipelan. serem kan? Ih. Ya Allah ke. Serem banget ke. Saya mau anak-anak di kambing udah kebakar-bakar nih.